Uria ukumereria mata giti kia ungavana bwa Meru ari kinya mubangania wa kiama kia DCP niwe Mithika Linturi ni arombete Ameru gwata Rais Ruto kibindi kingi kia wathani, akiuga Ruto ari na marandu jamaingi ja Ameru atiriite. Linturi ni acokete aramira ngavana wa kagitene gaka niwe Mutuma M'Ethingia, akiuga atwikite muntu urambu kuuma akuthaganua utongeria. Aritite miario iji kiri ndiunga ntere cia Kunati na kinya Mulika. Mutugi Kare gatumenyithie cio nkuruki. Narua murwiri giti kia ungavana Meru Mithika Linturi nariungirite abiashara ba thoko ya Kunati na Mulika Tigania East kubakethia na kwaraniria nabo, na nabauritie baregane na mantu ja Rais William Ruto, akiuga mwankene jwa 2027 baringe kura ikumwania. Ni kiria augite mirandi ya witi na mbere ya kura cia mwaka jwa 2022 ibati kuriwa kurio na ti nyumene, na akiuga kuringana nawe Rais Ruto nagwithitie Meru kimirandi ya witi na mbere. Yale mambo yote tulisema, he has not done 10% ya ile mambo tulikubaliana. Na kwa hivyo, sababu hajayafanya, mimi naomba kusema ya kwamba sababu Kenya imeumia, wananchi wanaendelea kuhangaika na kodi za juu, insecurity, ahadi ambazo hazijatimika, uchumi, mambo ya maisha imepanda. Tukatae William Ruto kwa kura za 2027. Kingi Linturi nainyiritie kugwatwa mbaru ni Ameru na atongeria bangi kenda bagakara nthi gutigira kithuranone twitite, no mwanka bathure mutongeria ukagitio kura cia Meru. Na migambo iji nithirite ikigwatwa mbaru ni Felicity Nkirote Mbiriri. Tuongee, tukubaliane ni vipi kura ya Meru inaweza kuwekwa pamoja na tumpigie kiongozi mmoja ambao tutakubaliana na nyinyi ili aweze kuongoza taifa letu, aweze kumaliza ufisadi, aweze kuhakikisha atatimiza ahadi zile atakuwa amepeana, ili tuweze kuhakikisha heshima ya Meru imerudi. Buriugwata mantu ja thirikari? Ni buwiritie kana ti buwiritie? Bugetikiria kuringa kura kenda beta? Bukareta mabadiliko? Linturi nameneretie ngavana Mutuma M'Ethingia akiuga thaiji aingitie rambu mono na ethira akiurua ni mukari wa Meru. Ni kiria augite nandi ni kagita kawe ga kwana. Amesahau ya kwamba yeye ni yule kobe. Kobe alipandishwa kwa mti pale, akasahau hana miguu. Sasa yeye ako pale juu, anatapikia wale wengine wako chini. Mnataka tuteremshe kobe mwaka ujao? Twiramie nkuru ii? Ii witwa Mbonoko? Tumianie? Icoke nchera ya karachi ya bungwa? Wangapi wanasema tupeleke Mbonoko nyumbani? Mbonoko aende asiende? Muthiene Linturi naugite niwe wijite gucokia gitio kia Meru kimirandi ya witi na mbere. Naomba kura yenu ya gavana wa Meru. Mkinichagua tarehe 10 mwezi wa 8, nitashughulikia hii soko iwekwe kabro, itengenezwe maji, watu waweze kufanyia kazi mahali ambapo ni pasafi. Hiyo hospitali tumesemea tutaitengeneza, sababu antu ba kuu Kunati lazima tuwarudishie heshima yenu. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.